Inaresto kan otoridad ang tulong-tulak subot nin illegal na droga sa ginibong pagsakyada sa sarong drug den sa Purokdos, Barangay 32, San Roque, Legazpi City, alas 7:10 kasubanggi. Biniston mga naaresto sa mga alias na G, 38 anyos may live-in partner, Bing, 39 anyos, asin may 43 anyos na enterong residente kan nasambit na barangay. Nakumpiskar sa mga suspetsado ang 11 pidaso nin heat seal transparent sachets na nasa poko mas o menos 12 gramo, asin nagkakantida ni 66,000 pesos asin iba pang drug paraphernalia. Hindi lang isa, dalawa or tatlong mga residente ang nagsumbong sa atin tungkol sa illegal na ginagawa ng kanilang kapitbahay. Sa katunayan, marami na ring reports na nakakarating sa atin yan, including na yung reports na idinulog sa regional office ng PDEA. 2 bulan man napigbantayan kan otoridad ang hiro kan mga suspetsado na matarayumpong nadakop kang PDEA Albay bilang lead unit sa pakikipagtabangan kang PDEA Legazpi City Office asin Legazpi City Police Station. Doon naman sa publiko, especially yung nangyari kahapon, medyo kasi merong untoward incident na kung saan kinuyog itong ating team. Gusto ko lang po sabihin ng PDEA po, kakampi nyo po ang PDEA. Dapat nga po magpasalamat kayo kasi nga nililinis namin yung lugar nyo. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga sospek, asin na ang pangsakasong pagbalgar sa Section 5, 6, 7, 11, 12 asin 15, Article 11 ka Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.